Welcome back to my channel. Pada video kali ini aku mau berbagi tips bagaimana cara menyembuhkan batuk yang tidak berdahak dengan menggunakan bahan alami. Namun sebelumnya pastikan kalian sudah subscribe dulu channel saya dan juga mengaktifkan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan informasi terupdate dan juga menarik dari channel ini. Terima kasih. Batuk yang tidak berdahak itu kan adalah batuk kering atau batuk yang tidak menghasilkan dahak ataupun lendir. Ada beberapa hal yang bisa menyebabkan batuk tidak berdahak, diantaranya terkena flu, kemudian polusi, terpapar debu, selain itu merokok, dan lain sebagainya. Selain itu, kalian juga harus perhatikan hal-hal yang harus kita lakukan apabila terkena batuk tidak berdahak atau batuk kering, diantaranya sering minum air putih. Yang kedua adalah hindari pemicu batuk tidak berdahak, misalkan kalian merokok ataupun sering makan gorengan. Dan yang ketiga, kalian boleh coba ramuan yang aku bikin untuk menghilangkan atau menyembuhkan batuk yang tidak berdahak ini. Maka dari itu, penyembuhannya sedikit lama daripada batuk berdahak biasa. Aku juga pernah ngalamin yang namanya batuk tidak berdahak, itu rasanya gak enak banget, kemudian kalau batuk itu sakit. Tapi setelah aku minum ini, alhamdulillah setelah beberapa kali pemakaian, batuknya menjadi sembuh. Nah, sekarang aku bagikan nih tipsnya untuk kalian. Ini dia. Bahan pertama yang dibutuhkan adalah madu. Madunya boleh madu saset seperti aku ini, atau lebih bagusnya kalau kalian punya madu murni itu lebih bagus ya. Kemudian bahan yang kedua adalah jeruk nipis. Setelah itu, bahan ketiga adalah garam. Kemudian bahan selanjutnya adalah air putih sekitar 200 ml. Oke, sekarang aku akan ajak kalian bagaimana cara membuat ramuan ini dari ketiga jenis bahan ini untuk dijadikan sebagai obat untuk menghilangkan atau menyembuhkan batuk yang tidak berdahak. Langkah pertama, kita siapkan dulu air putih sekitar 200 ml. Itu boleh air hangat ataupun air biasa ya, tapi jangan air dingin ya. Setelah itu, kita masukkan madunya. Kita masukkan satu saset madu. Ini. Jangan lupa untuk diaduk dulu ya. Nah, kalau sudah tercampur rata kayak gini, kita tinggal tambahkan dengan perasan jeruk nipis. Jadi jeruk nipis ini memang dari dulu juga suka digunakan ya untuk menyembuhkan batuk. Kayak ini bahannya alami, dan ini juga kan sebagai obat campuran untuk obat batuk juga ya, jeruk nipis. Kemudian kita masukkan aja ya langsung perasan jeruk nipis ini. Oke, setelah itu kita aduk lagi ya agar tercampur rata. Ini dari baunya juga sudah harum ya. Nah, kalau sudah seperti ini, kita tinggal tambahkan sedikit garam.
Gunakannya sekitar 5 gram saja ya, jangan terlalu banyak, karena kalau terlalu banyak juga gak bagus juga. Ini ampuh banget untuk menyembuhkan batuk tidak berdahak. Kita campurkan seperti ini. Nah, jadi deh. Sekarang aku mau coba minum ya. Rasanya segar banget. Ini ada manisnya, kemudian asam dari jeruk nipis, setelah itu ada juga asinnya juga. Jadi ini ada 3 rasa dalam 1 gelas ya. Kalian boleh coba ini. Oke guys, mungkin cukupan sekian ya pada video kali ini. Semoga video kali ini bermanfaat. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan. Selain itu, pastikan kalian selalu tongkrongin channelnya Isma Jahira dan nantikan video-video berikutnya. Oke, terima kasih. See you next tomorrow. Dadah.